Maupay na aga, mga kuan, mga kaluslab. Ada ko't kabukiran yana kay mamirili akon kahoy, surungo. Kay makuri ko ri asawa. Makuri bag-o nga binulagan kay diri nakaka-move on. Makuri, guys, it waray asawa kay imo ngatanan. Pagbantay it bata, paglaba, pagtuon, pagparigo. Kulang ka na pahuway, tas mamimili ka pa pangabuhi para mapalit mo iton kinahanglan it imo anak. Mapalit kan diapers, biskwit, gatas, kun ano dida, para, kuan ba, para ba it aton anak. Makuri gad, pero nabubuhat na la iton, nahihimo na la iton pag aada na iton nga problema. Pag naabot na iton nga problema, nahihimo na la iton. Sugad akon. Yana siguro mga tulo pa la, mga tulo na ka semana naglabay. Mga tulo na ka semana naglabay. Kay nakadto ak nagtrabaho ka kuan, nagtrabaho ka alin. Tas mauli an kana kalbayog. Waray na. Nahibaroan ko na la. So, akon bugto, kay nakit-an nira nga mag-upod hira na akon. Mag-upod hira ito nga akon naging asawa. May lalaki. So, ako nagdesisyon na la ako nga ako na la it mapahirayo kay makuri man in samukon ko pa hira. Kay ira man iton karuyag. Makuri ko sasamukon ko. Pabay-an ko na la. Makuri gad, makuri gad makarawat. Kay 5 ka tuig kamo nga nag-urugpod. Tapos, may nakilala hiya nga lalaki, mga pira la ka adlaw. Iginbalyo la namon nga kuan, iginbalyo la niya namon mag-upay ba nga kuan. Mag-upay nga mga alaala. Pero waray naman ako mahihimo iton. Kay adto naman iton, karawaton ko na la. Karawaton ko na la, bisan makuri. Nag-iinano pa man ako.